paju. Kasihan deh lo. Ngangko' rè teroen duwâ' bâli. Ya, tarik sih. Loh, sanèka, sanèka, Bu. Ca'èpon dâlem sèttong kaul dikatakan, setiap seorang laki-laki yang sukses dan bijaksana, ada seorang wanita di belakangnya yang mendoakan. Ya. Mungkin ghâllu ta' marè ghi. Mellè bânnya' sè adu'aaghi, abinè polè. Lama, masih tak nyeroteng. Agak aja, yo. Allahumma shalli ala Muhammad. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqamah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil bait. Yuk, sami-sami dulu, santai-santai dulu. Salam. Oh, salam. Oh, Toha Rasulillah, salam, oh, salam, oh, ala Yasin. Habib. Allahumma shalli ala Muhammad. Semangat, Cong. Keluarkan suaranya. Kèng cè' santak dulu. Bola, bola. Masa deh penyaman. Masa ngambi' beli, Bang, Cong. Cè' tang-gentangan. Deh, boleh anan sabar ini. Udah, nggak apa-apa. Bobo, bobo, bobo. Tèdung la, tèdung. Tine marè bendem iko. Agentang, dellar. Olo ka masjid, olo ka. Olo dâ' jepas jâ, Cong. Moga-moga pemuda-pemuda atau anak-anak yang ikut sholawatan, moga-moga dhâddhi ana' sè soleh-solehah. Amin. Mangkana, mon pangajiân, ana'en kompoya ajhâk. Bânnè ghulâ terro ka ana'na empèyan. Maaf ya, saya sudah punya dua gitu loh. Mellè padâ-padâ ngakan. Ngajhi, Bu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habib. Ayo, salawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sakonè' ngajhi, sakonè' mon asholawat malolo èngghi ta' napa, coma empèyan dhâggi' ta' ngajhi. Nèka. Karena dhâng-kadhâng napa nyamana jarang orèng nèka mèrengngaghi pangajhi. Mon sholawat mungkin panjhennengngan bisa lèbât HP, bisa lèbât napa, radio, bisa lèbât TV, tapè barokana korang manabi lèbât ghânèka. Tapè mon pangajhiyân anyamana musafahah. Musafahah nèka langsung bertemu dengan kiai, akadhi panjhennengngan ngajhi mèrengngaghi langsung dâri Kiai Husaini. Nah, itu barokah daripada panjhennengngan mèrengngaghi dâri TV. Lo kadhâng, engko' ngajhi malolo ko'. Ngajhi ka Kè sapa? Kè Abdus Somad, Habib Syekh, coma gawat. È dimma ngajhi bân? È YouTube. Bânnè ngajhi ghânèka nyamana. Ghânèka nyamana mèrengngaghi. Sè nyamana ngajhi nèka guru, santri, guru, murid bertemu bersama-sama, bâdâ napa? Bâdâ sè nerrangngaghi, bâdâ sè mèrengnga. Lastarè salaman ikoman. Dhâng-kadhâng na'-kana' mangkèn mon ta' èbâlâi ca'èpon dhâbuna kèyaè ghi' bhuru, mangkèn akhlak nèka semakin berkurang. Ghellâ' dhân ghulâ, ketika entara ka kanto, palèman dâri acara pengajian, napa, tasyakuran haji ghellâ'. Moga-moga èpadâpa' ka Mekkah Madinah sadhâjâ. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyaman jhâlân ghulâ, ghulâ ghunjing numpa' sepeda motor, è adâ' santrè. Nyantai pon. Berkat cècèr sakonè'. Marè ghânèka, bâdâ na'-kana' nyalèp. Wah, sanèka sepeda lakè'. Napa tèlo, kok. Mèpèt ka ghulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buat kaki. Ah, mapan dular jhân ghulâ. Ghuruna èsalèp. Ghânèka. Sè biyasana orèng ghuru mon lambâ', "Oh, bâdâ ustad, bâdâ kèyaè." Ta' bângal nyalèp è budi terros, sabit-abit è budi, sampè' kèyaèna biluk, buru lèbât. Nèka enten, lèbât. "Assalamualaikum." Bhender salaman, bhender nyapa. Marè ghânèka èpacowot, gas. Mapan dular jhân ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. Sami-sami kadâ' salat. Oh, salam. Ya Allah, patoronnaghi rahmat malem mangkèn, ya Allah. Ala. Patoronnaghi rahmat bân kasih sayang ajunan, ya Allah, malem mangkèn. Kalabân barokah shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baroka'aghi odi' abdhina, ya Allah. Baroka'aghi omor abdhina. Baroka'aghi ana' poto abdhina, ya Allah. Baroka'aghi sadhâjâ sè bâdâ è dhunnya ka'dinto, ya Allah. Kalabân barokah shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala Yasin. Oh. Habibillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yo, salawat. Lambaikan tangan. Salatullah. بشر الصابرين، وبشر الصابرين، وبشر الصابرين. وبشر, berilah kabar bahagia. وبشر, papèrakaghi. وبشر, berilah kabar senang, kabar istimewa dâ' ka pasèra? الصابرين, orèng-orèng sè sabbhâr, orèng-orèng sè istiqomah, orèng-orèng sè bisa menahan emosi, orèng-orèng sè sekken taqwana dâ' ka Allah Subhanahu. Tapè kabânnya'an manossa lako emosiyân, akhèrra atoka. Kabânnya'an manossa ta' bisa nahan emosi, akhèrra aghuluran. Mabârâ' matèmor. Ngoca' apa bân ka tang ana'? Tang ana' ta' Kènè' kalakona orèng bâsokè, orèng bândhâ bâsa, orèng pojhâr ta' pernah tokaran. Sara, mbah, alhamdulillah, yo. Ta' ollè mon tokaran ceppet emosi, dârâ tinggi, leddhu' dârâna, akhèrra mampus. Allahumma shalli ala Muhammad. Ki, pasabbhâr, jaga akhlak, jaga emosi, jaga toleransi, menghormati sesama. Ta' ollè ngoso, ta' ollè teng-nyeroteng, ta' ollè emosi. Èkoca'è bân tatangghâna, kèdingngaghi pon. Iyâ la. Ngoca' tatangghâna, "Iyâ dina la." Ta' apa-apa, iyâ. Marè ghânèka nyarè dhukon patè'èn bâgâni. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng kanto senneng entar ka dhukon. Tidak uli. Panjhennengngan manabi andi' dhusa sè anyama asyirku billah, syirik kepada Allah, bukan meminta kepada Sang Maha Kuasa, tapè minta ka dhukon, maka ghân ngaghâ' panjhennengngan entar ka dhukon 40 arè, bhâjângnga solatta ta' ètarèma bân Allah Subhanahu. Na'udzubillah. Dhâng-kadhâng, napa ghuru nyamana anak pemuda? Dukun, napa, cinta ditolak? Dukun bertindak, tasbih berputar. Ta' ollè. Pabhâjâng, insyaallah kalau kita pasrah kepada Allah, Allah akan memberikan jodoh yang terbaik. Amin. Sè amin nèka sè ta' kabin. Pa'-bapa' ta' osa amin. Mon amin dhâggi' ollè, po. Coma semangat, kan, Pak? Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Sekarang kita lambaikan tangan saja, ta' osa ngangghuy lampu pon. Masih mèlè'-mèlè' lampuna, sampèyan. Ta' osa pon, tanang sadhâjâ, ta' osa patè'è lampuna pon. Ghi, angkat tangannya, isyarah kepada Rasul, tawakal kepada Allah, kalabân nyebbhut Allah, Allahu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu, Allah, Allahu. Rabbi faj'alna minal akhyar. Allah, Allahu, Allah, Allahu. اللهم صل على محمد. الله، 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 الله. اللهم صل على محمد. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè rajin istiqomah sholawat sadhâjâ ollè syafaat Kanjeng Nabi. Amin. Bân insyaallah ta' kèra posang dhunnyana panjhennengngan kalabân barokah Kanjeng Nabi. Amin. Sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi, insyaallah èpaghâmpang rejekkèna. Amin. Insyaallah èparèngana ana' poto sè soleh solehah. Amin. Kalabân barokah sholawat dâ' ka ajunan Rasulullah sallallahu alaihi. Wal afu minkum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.